La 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 la. Halo guys, welcome back to my channel. Wow, lihat guys, di sebelah sini ada truk kontainer ya. Wow, sangat keren sekali nih guys. Mantap, mantap, mantap. Kita simpan dulu ya. Lanjut kita cari yang lainnya. Let's go. Wadidaw, wadidaw. Ternyata di sebelah sini masih banyak guys. Wow, coba lihat yang ini guys. Wih, ternyata ada truk box pengangkut susu sapi nih. Wadidaw, keren sekali ya. Mantap, mantap, mantap. Lanjut di sebelahnya nih guys. Wih, ternyata ada kereta Thomas. Widih, keren sekali. Super duper keren nih guys. Lanjut lagi ya. Wadidaw, wadidaw. Coba lihat yang ini. Widih, ternyata ada bus sekolah. Widih, keren sekali. Mantap, mantap, mantap. Lanjut guys. Wadidaw, yang ini ada truk pengangkut hewan. Wah, ada gajahnya juga tuh guys. Wih, mantul, mantul, mantul. Lanjut di sebelahnya ya. Wadidaw, yang ini ada truk pemadam kebakaran guys. Widih, amazing sekali. Mantap abis. Lanjut lagi guys. Wadidaw, coba lihat yang ini guys. Wow, ternyata ada truk molen pengangkut cor. Widih, keren sekali. Mantul, mantul, mantul. Lanjut lagi guys. Wadidaw, yang ini ada mobil balap ya. Wah, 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 keren sekali nih. Amazing. Terima kasih guys sudah menonton. Jumpa lagi di video selanjutnya. Bye bye.